obat batuk. Kakak mau minum obat batuk. Iya. Ini. Iya. Adik, mau minum obat batuk? Tuh. Nah, kakak dulu ya. Kakak dulu ya. Iya. Minum obat batuk. Iya. Kita buka dulu. Kakak buka belum. Kita minumnya pakai. Bentar. Jangan dek. Sini dek. Sini dek. Taruh sini kak. Oke. Tuang sini. Pelan-pelan. Hop. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Itu doa makan. Nah, bismillah aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Tumpah ya kak. Taruh kak. Taruh situ. Taruh bawah. Dah minum. Kalau kurang sehat minum obat. Minum. Oke. Satu lagi, tuang lagi. Adik mau juga? Pada gantian ya kakak dulu ya. Ayo. Dek. Dikit aja kak. Up. Dah. Adik lagi. Ini tuangin tak adik kak. Ini tuangin untuk adik. Ya. Dikit aja. Nah, dah. Adik, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Nantilah kalau nyanyinya komar-komarunnya. Ini habisin lagi nih. Masih ada nih, habisin. Pintar. Lagi kak. Minta lagi. Oh ya, adik mau minum dulu dek. Oke. Udah. Lagi pak. Udah kasih adik. Ya. Satu lagi. Hop. Dah, ini dek. Habisin dek. Ini masih ada nih. Lagi pak. Oke. Oh, habis minumnya. Udah habis itu. Tutup. Bisa kak tutupnya? Tutup ya. Habis deh. Ori, semoga lekas sembuh. Dadah, Assalamualaikum. Dadah.